I diolch I chi, hoffwn ni gwneud pryd o fwyd Thai I chi gyd heno. Beth sy'n gwneud y fwyd I fi? Bydding goginio reis, jasmin gyda spicy porc salad I chi. Nôl â ni felly I Bryn Gwynt, I goginio. Gewch chi helpu fi? Hai, fyta. Diolch yn fawr iawn. Beth ti eisiau gwneud gyntaf? Yn gyntaf, rhaid I ni paratoi porc. Yn gyntaf, achos mae nhw'n angen amser. So, sut I galw skin? Croen. Croen. Dyn ni ddim angen croen. Dyn ni wedi gofyn slicio. Slicio porc. Nawr, rhaid ni gwneud tipyn bach o marinade. Gyda sut I dweud secret ingredient. Reit, oce, dwi'n ddim secret ar ôl heno allan o fi. Dyma crushed roast rice. So mae hwn yn dod o Wlad Thai. Wedi gofyn. Wedyn rhaid ni aros oven. Beth ydy oven yn Gymraeg? Popdi. Popdi. Da ni'n gyd hyn I gyd? Y 3 pacad? Mae difynnu... Mae difynnu... Ydy eich teulu yn bwyd... Wel, dipyn, Dwi'n meddwl bod 2 yn ddigon yn ddigon. Dwi'n meddwl 2 yn digon. Mwy na digon. Diolch. Gyda beth ydy lid? Just lid? Ceiad. Ceiad. Diolch. Reit, mae'n ar rhif 6 fan o'n. Dyna'n iawn. Dwi wedi dysgu llawer o geiriau Cymraeg yn y cegin. Da iawn. O'n cwestiwn, pa fath o fwyd bod pobl yng Nghymru yn arfer bwyta? So be, o'n i'n trio meddwl I gychwyn bod fi eisiau gwneud swpar I chdi, beth o'n i'n neud. Ac o'n i'n meddwl, beth fysa'n cigoen, beth felly o'n i'n feddwl. Mae lobsgaws yn beth poblogaidd iawn yn Gaea. Dech chi beth arall sydd yn rhywbeth, dwi'n bos o beth Mhen Llŷn, ta beth ond llaeth enwyn, buttermilk. Efo, mae'n swnio ddim yn neis iawn de, ond mae o'n reid neis. Efo, ti'n ffrio dy ficyn, I gychwyn, anionyn, a wedyn berwi tatws, stwnsio nhw, a roed y cwbl at o bowlan a llaeth enwyn am eu penna nhw. Dyma swnio neis iawn ydy. Ni weld. A nawr, rhaid ni slicio nhw. Bag. Yng Wlad Thai, dyn ni'n slicio yn bag. Dwi'n gedi fel... Ond does ddim angen. Ddim poeni. Caro. Nawr te y cam nesaf ydy ychwanegu popeth. Beth ydy bowl eto? Polan. Polan. Ychwanegu popeth yn y polan. A wedyn mix cymysgu. A wedyn wedi gofyn. Na fo, lyflu. Erbyn hyn mae pawb wedi dod at y bwrdd ac eisiau bwyd. Dyma jasmin's rice gyda spicy porc salad. I chi, mwynhewch. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn iawn. Diolch yn fawr, dastio fo. Iechyd da. Iechyd da. Da chi gyd. Da ni cael 2 diwrnod difyr ofnadwy fod ei gwyth ati. Da ni di... Dwi'n bach o experience yn una hefyd. Dwi'n licio fel hogyn, mae o'n gyno personoliaeth mwy chwarae teg ddo fo. Mae'r cig wedi gwca'n fendigedig yn ti. Mae Crystal ddod yn ôl unrhyw adeg. Dwi'n bod yn weithgar iawn chwarae teg. Wedyn, unrhyw adeg. Dwi'n mae'r hi hoffus o porc. Ond mae hwn yn lyflu. Mae'r mint, o'n i'n mwynhau efo cig oen ydych chi'n bita mint. Ond mae'r mint yn neis nhw ydy. Rwy'n dweud iaw I gyda'r teulu Jones. Achos maen nhw'n nice I fi, maen nhw'n nice iaw, maen nhw'n dysgu fi lot o pethau, maen nhw'n dangos y ffordd. Diolch I chi I gyd am cyfle da I fi I dysgu, I gwybod mwy am iaith Cymraeg fel bywyd yn y
Kevin Gwlad yng Nghyffam, profiad yng Nghyffam, profiad yng Nghycegin. Geryd, llwng testyn, deud diolch yn fawr am chdi am y swper a'r cwmpaini. Ar help da ni wedi gael gyda bob dim. Diolch yn iawn ti. Croeso I chi dod I Wlad Thai rhyw amser yng Nghydyffordd. O, no, diolch yn fawr. Dwi'n dweud, sa'n na'i godi nglas y hynna. Gan ni'r gyfarfod yno. Yep.